onde sou eu pode pode viva na parte viva de um navio da telerexa ainda tere chal de se não na fal de si nada para não ter aquela no monte para no monte desse de aqui pra tarde vida cerca de cada vez que terá se passa de lá no monte para no monte Ta ta ji bi ta sar ka te ka ji de speaker ch vajde ramle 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 Mă se chate ca sine, pe care te rachia, n-au de degeaba.